Malam itu, duniaku mendadak sunyi. Bukan keheningan yang menenangkan, tapi kehampaan yang menekan seolah suara telah dicuri dari dunia. Kepanikan mencengkeramku, tapi jeritanku sendiri tak terdengar. Lalu bisikan itu mulai terdengar, desisan halus yang merayap langsung ke dalam pikiranku, tak terdengar oleh orang lain. Sama tiba-tibanya, pendengaranku kembali dengan suara yang memekakan, tapi semuanya salah. Setiap suara kini datang sedetik terlambat, gema dari apa yang baru saja kulihat. Aku terjebak dalam keterlambatan abadi, selamanya satu langkah di belakang kenyataan. Kini pertanyaannya bukan lagi apa yang kudengar, tapi siapa yang mendengarnya lebih dulu.